por los países cercanos, vecinos. Como lo hemos dicho, con la participación de todas las autoridades, esta crisis, esta emergencia, es una gran oportunidad también para corregir actitudes que sabíamos todos que debíamos mejorar, actitudes de orden, de respeto, de higiene. Tenemos que, a través de ese tipo de actitudes, estar más preparados para enfrentar esta emergencia.